Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Geley temaşekerê may bi qîmet, şima xeyr omey bernameyê ma, Ma Se Vac. Bernameyê ma ena hefte înşallah ma qal wîladet peyxembêr ma aleyhîsselatu wesselam kên. Şima zonî ki gere comîyo di, gere zi sewbîna cayo di wîladet peyxembêr ma aleyhîsselatu wesselam zaf ome mibarekkerdiş. En wesîle de înşallah ma zi qal wîladet di kên. Yew misafir min bi qîmet ame tew, Adnan Akgönül Xoce. Xocem ti xeyr omey, çimo ser omey. Yanî xeyr demek, çimo ser. Xocem wazên ma buk min mewzu. Tu dî ma von Mewlud Qandîlî, qol Tirku ra von Mewlud Qandîlî, kutlu doğum von. Wîladet peyxember, mewlud yan çi mane? Ma çina fek benî tera? Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Serê enê bermanî de ez selam û hurmetê xwu temamê temaşekerê televîzyonî eşrawena. Allah en bername bikero wesîlê xeyr û bereketî înşallah. Amîn. Wîladetê Peyxamber aleyhîsselatu wesselam, yanî mewlud, maneyê çin a? A roce ke Peyxamber aleyhîsselatu wesselam day xwu ra weledîyaw hamew dinya, dewrê sere a roce o. Belê. Semedo ke Peyxamber aleyhîsselatu wesselam hamew dinya, ma enê tebrîk kenê, bimbarek kenê, ma konê kêfî û şahî, ma benê kêfweş. Evet. Semedê enê ma temamê ummetê Peyxamber aleyhîsselatu wesselam, ma vanê ma zî kêf û şahîya alemî de çiqa rehetî esto, çiqa kêfweşî esto, ma zî benê îştirakî enê kêf û şahî û her serre ke derbas bo, bêro dengê roja wîladetê Peyxamber aleyhîsselatu wesselam, ma ay tebrîk kenê. Yanî semedê ke Peyxamberê ma aleyhîsselatu wesselam omew dinya dîye, ma a roj ma kêf kên, ma a roj ma sermîş kenê. Aynen. Belê. Pekî xoce ma vac, wext tik aleyhîsselatu wesselam hema nêomew dinya, ona durum senî nib û badê ke hê ome dinya bi senî? Yanî yew ferq bimîyo? Ey, elbette, Peyxamber aleyhîsselatu wesselam, yanî Allah qey çi ê şirawito dinya, gere ma ay bizan bê. Belê. Hema ku Peyxamber aleyhîsselatu wesselam nêhema bi dinya, yanî dinya tarîtî de bi. Roşnayî çinê bi, edalet çinê bi, rehetî çinê bi. Zulumat bi, zulum bi, însanî zey mal û peran hamêne rotiş. Qîmet însanû çin. Qîmet însanan çinê bi. Yanî rehetî çinê bi, asanî çinê bi. Her kes hêvîya yew rehberê vindertê bi, vatine yew xelaskarê ke wa bêro ma enê zulmî ra, eno cehalet ra bixelesno. Manen her kes eno halet de bi. Çiqa însanî ke zalimî bî, zordestî bî, ê serê însanan de tehekum kerdine. Hukum destî îne de bi. Mal, serwet destî îne de bi. Zaf însan ecelîyayne, teda vînayne destê enê zaliman ra. Û faîz bibi zêde, fuhûş zêde bibi, qumar, eraq, bêexlaqî, her newê xirabî her ca de bibi vila. Însanan waştine ana destê ke îne rê bêro derkerdişê, destê xelasî, îne enê durum ra bixelesno. Allah zî di enê ehwalî de îne rê nûrê ke şirawit, rehberê ke şirawit, xelaskerê ke şirawit, Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Peyxamber aleyhîsselatu wesselam. Lewra hema ku wer nêhame bi dinya, yanî dinya de mîyanê însanan de huzur nêmendibi. Huzur nêmendibi. Zaf cayan de, hele hele mekanê Erebîstan de, wextê qicî hameyne dinya, qicî keynayîn, daha qicitî de bi ganitî îne ê eştine mezel. Belê. Eştine mezel, vanê, vatêne, eno qic, ena keyna lekana aîley ma. Semedê ya ma gere ma îne bikişî. Bi ganetî eştine mîyanê çale û herrî eştine ser. Ana, Aya eyal şenik nêkişiniz, gonî Aynı ana kerdene. Mesela însan ay zamanê dimay putan şîne, seneman şîne. Îne terkê Allahî kerdbi, ew Allahî ke îne xulq kerdo, viraşto, û erd û asman viraşto, xulq kerdo. Îne ay Allahî terk kerdib, ay put û senemî ke bi destê xo viraştine, kerra ra viraştine, helwa ra viraştine, çamur ra viraştine. Îne vatine Rabbê ma eno. Û qarşî îne vindertine bi hurmet û bi qîmet û îne rê secde ardine, enê seneman rê, enê kerran rê dua kerdine û terkê Allahî kerdbî. Yanî tam cehalet ke kûr însanî kewtibi tede, mîyanê ay cehaletî de fetesîyaybî û nefes nêgurotine. Allah zî li însanan hame rehmet û vano, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Derheqê Peyxamber aleyhîsselatu wesselam de, ew peyxamberê ke qey aleman, temamê aleman rehmet o, Allah peyxamberê ke newîn temamê însanan ra şirawit, eno peyxamber qey temamê însanan bi xelasker. Belê, Seyda. Belê. Seyda, ez to ra ena persim, ma vaj, wext peyxamber ma aleyhîsselatu wesselam id, wext sahabonî id, sahabey hîra zaf hes kerdîn. Yew xebere nêkerdîn de. Ona der dormareyî ra gêrayîn, çina vatîn, goşereyî kerdîn, en şekil heskerdiş xo newitînî. Ma vaj wext ma peyxamber aleyhîsselatu wesselam mîn ma çinka wefat kerd, qatê Allay dew. Ma zî ra hes kên, ma zî qayîl der dormareyî ra bigêr, ma heskerdiş xo binew. Pekî ma çawa heskerdiş xo nawên peyxamber aleyhîsselatu wesselam en durum? Eka peyxamber aleyhîsselatu wesselam, yanî heqê serê ma de zaf esto. En heqo pîl çi yo? Eger ê dawetê Îslamî nêkerdine, teblîx nêkerdine, dînê Allahî ma ra nêvatine, yanî ma cehalete ma mendîbine. Yanî hayî li heyatê ma, vernîyê ma, axîret qet çinê bi, ma mîyanê dalaletê de ma fetesîyayne, ma belkî xereqîyayne û ma binê zulmê de ma heyatê xo dewam kerdine. Belê. Lê belê Peyxamber aleyhîsselatu wesselam cehd û xeyret kerd, şew û roj mucadele da, teblîx û dawetê xo her ca de vila kerd. Bi sayeyê, bi xatirê, bi xebatê eno hîdayet hame heta risayê ma. Zeman Peyxamber aleyhîsselatu wesselam de ay însanê ke îman bi Peyxamber ardine, eno îne destê xo dayne ser dest Peyxamber aleyhîsselatu wesselam bîat kerdine. Vatine tîya ra tepîya, ya Resûlallah, ti ma ra çi vajê sarî ser çiman ser. Artık ma dimay vatiş to kên, ma dima emir to şin, ma zey nefs xo ma hereket nêkên. Evet. Tîya ra tepa ma muti'ê to yê. Ma emir to, vatiş to ma anca. Ayrıyeten vatine day ma, bay ma, yanî may ma, pî ma, ewlad û îyalê ma qey to feda bê, ya Resûlê Allahî. Ma to her çî ser o ma zêdetir ma hes kenê. Heskerdişê to her çî daha zêdetir o. Ana heskerdene, semedê ay heskerdişê Peyxamber aleyhîsselatu wesselam, Peyxamber aleyhîsselatu wesselam çi gure dayne îne, çi wezîfe dayne îne, îne îtiraz nêkerdine, ardine ca. Yanî vano elametê heskerdişê çi yo? Yanî însan fiilen kamî hes keno se ê kêfweş bikero. Belê. Kêfweş bikero û vatê biyarê ca, ê razî bikero. Peyxamber aleyhîsselatu wesselam, eger ma vacî ma ê hes kenê, Peyxamber aleyhîsselatu wesselam çi ra razî yo se, gere ma ay fiilan bikerî, ay emelan bikerî, ay vatişan ma vacî. Bi ay haway ma Peyxamber aleyhîsselatu wesselam ken razî, ma heskerdişê Peyxamber aleyhîsselatu wesselam ma îspat kenê. Evet. Yanî eno sadece bi vatiş, bi hezara ma vacê ma Peyxamber aleyhîsselatu wesselam ma hes kenê. Eno tenê Allah qebul nêkeno. Evet. Peyxamber aleyhissalatu vesselam wexta sahabîyan çi vatêne, eshabîyan îtiraz nêkerdêne. Yanî ehwalêne, halêne çiqa zehmet û zorî de bo zî, îne kesinlikle Peyxamber aleyhissalatu vesselam tenî nêverdayne. Evet. Vatêne Peyxamber ma ra waşt, ma kerdêne. Mesela, ez mîsalêke vacî. Wexta Peyxamber aleyhissalatu vesselam vendêne eshabîyan, vatêne şima vengê Bilalê Hebeş şima şinawit, vengê ezanê şima şinawit, destê şima de çi gure bibo, ay gure terk bikerê, direk bêrê camî, bêrê barê min, ma pîya ma nimaj bikerê. Pêdir ma nimaj bikerê, nimaj bikerê. Sahabîyan wexta vengê ezan Bilal Hebeşî şinawitine, tamamê gureyê xwu, karê xwu tereknayne, hameyne dor Peyxamber aleyhissalatu vesselam kom bîne, top bîne. Peyxamber aleyhissalatu vesselam wexta vendeyne îne vatne bêrê, ma qarşî muşrikan, qarşî zaliman ma cîhad kenê, mucadele kenê. Çi destê şima ra yeno? Yanî mal beno, pere beno, ma vanê, ma vacê deve beno, espar beno, çi beno se, çi destê şima ra yeno se, texsîr mekerê, eshabîyan xwu her çî xwu eştine meydan, vata ma hazir ê, îtiraz nêkenê. Eyro zî ano. Yanî eger ma gerçekten bi rastî ma Peyxamber aleyhissalatu vesselam hes kenê se, Peyxamber aleyhissalatu vesselam vato çi? Vato mesela keyanê xwu de daîm Quran biwanê. Belê. Bi Quran emel bikerê. Vato eylanê xwu, qicanê xwu bi edeb û terbîyê Îslamî, exlaqê Quranî bidê terbîyekerdişê. Vato heram ra xwu dûr bidê. Vato çiqa mekano ke çîyo baş uca yeno kerdişî, daîm şêrê uca, şêrê camîyan, şêrê mescidan, zikirgahê Allahî, ça uca zikir yeno kerdişî, şêrê uca, şêrê barê aliman, însanê xiraban ra, însanê eraqweran ra, însanê ehlê qumarî ra, însanê newîran ra xwu dûrî bidê. Ay însanê ke neyarê dînê Allahî, şima nêbê embazê îne, nêbê hevalê îne, dostê îne. Kamo ke Allah ano vîr şima, şima bibê embazê îne, dostê îne, bibê hevalê îne. Enê heme tewsîyê Peyxamber aleyhissalatu vesselam. Eger ma aynen biyarê ca, a gavê bi rastî ma Peyxamber aleyhissalatu vesselam hes kerdiş o. Elametê heskerdişî, yanî bi zaf çîyan yeno meydan. Belê. Ma vacê, eger cemaetêke de ma rûniştê, uca behs Peyxamber aleyhissalatu vesselam bêro kerdişî, gere ana bi edeb û terbîye ma wurzê we, ma bi hurmet, sankî Peyxamber aleyhissalatu vesselam qarşî ma de wo, bi ay edebî, bi ay terbîye ma goşdarîya vatiş Peyxamber, yanî hedîs Peyxamber ma bikerê. Belê. Ma ana bikerê ki ew hedîsê Peyxamber aleyhissalatu vesselam ya zî derheqê Peyxamber aleyhissalatu vesselam çi yeno vatiş se, ser ma de tesîr bikero. Qelbê ma de tesîr bikero. Eger hedîs Peyxamber aleyhissalatu vesselam yeno vatiş, derheq Peyxamber aleyhissalatu vesselam çi behs yeno kerdiş, lêbelê ehwalê ma de, fikrê ma de, qelbê ma de tu tesîrêke nêvirazêno se, a gavê çi ya? Eleqeyê ma û Peyxamber aleyhissalatu vesselam çinî yo. Ma xwu xapinê, ma xwu xapinenê yanî. Ana nê yanî. Gere hesrî çimanê ma ra bêrî warî. Banî ez yew nimûneyêke vacê temaşakerê televîzyonî ra. Vano, Peyxamber aleyhissalatu vesselam rojêke yeno camî. Yeno camî, hanên tera sahabeyêke ana xort o, genc o, ana rengê bîyo zerd, rûçikê de, rîyê de ana reng nêmendo. Bellî yo ki eno xort ana derdêke esto. Nêweş o. Peyxamber aleyhissalatu vesselam tera perseno. Vano, ey xort, vano, xêr o, eno çi hal o? Ez hanêna to ra, rengê to bîyo zerd, sankî ti nêweş ê, derdê to çi yo, ka mi ra vace. Vano, ya Resûlallahî, eno şewê ke derbas bi şew ez keye de, ez kewta tefekur. Fikirîyawa, min tefekur kerd. Ma eke ena dinya de Qey rakewtişî, qey hewnî, qey îsrehetî, ew zî mecbûrîyetî ya, ma to ra visênê, ma şinî keye. Feqet lakîn sebrê ma nîno. Eno çend saetî ke hewnê xwu de ma derbaz kenê, enê saetan de ma dayax nêkenê. Ma sebir nêkenê. Semedê ke ma to ra dûrî yê. Min tefekur kerd, wexta roca qiyamete amê, ma şî axîret. Axîret de hanî Allah goranê emelê însanan ca însanî bellî keno. Belê. Yanî şiyayîşê ma cennetî zî bellî nîyo. Ma şinê nêşinê ma nêzanê. Hadê Allah li ma bêro rehme, ma bişirawo cennet. Ê cennetî zî şima peyxamber, meqamê şima alî yo, berz o. Meqamê ma gunehkaran zî kem, cêr o. Eger uca ma yew ca nêbê, ez barê to de nêbê, ez sohbetê to goşdarî nêkerî, ew cennet de ego senîn huzur bivînê, ego senîn rehet bê? Yanî semedê enê, qey enê ez kewte tefekur û ew elem kewt pîzeyê min, zereyê min, ew kereb zereyê min de bê zêde, qey enê ez aw ra menda, wer ra ez menda, ez kewta enê halet. Eno derdê ke kewt zereyê min. Peyxamber eleyhîsselatu wesselam tebessum keno. Vano, ey merdim, mehzun mebe, mekerebîye. Vano, lewra, vano, kam kamî hes bikero, we ê dir heşir beno. Belê. Ti min hes kenê? Vano, wella ez to zaf hes kena. Çiqa hes kenê? Ez to may xwu ra, day xwu ra, bay xwu ra, pî xwu ra, her kes ra zêdetî ez to hes kena. Vano, a gavî axîret de ez şêrê ça, ti zî barê mi de. Ew merdim heme newe yeno xwu ser, keyfê yeno, heweno, ew derd û elem, keder serê ra yeno wedardişî. Yanî ana o. Yanî gere her muslimane peyxamberî ana hes bikero, ew heskerdiş tesîr dano qelbê zî, emelanê zî. Yanî ti von ke seyda, mesela ma vaj sahabon sadece pê fek, pê xeberdayîş nêvatîn ey Allah'ın Resulü tu ra hes keno. Vatîn ma tu ra hes kên û heme çî xwu hî dir ma şêrên. Aynen. Pê emel xwu, pê yaşatîyê xwu newtîn diye, yanî aye heskerdiş xwu ispat kerdî. Ispat kerdî. Yanî ma zî gerek êr ma vûn ma eleyhîsselatu wesselam ra hes kên se, gerek ma zî pê emelon xwu ma en bino yanî. Aynen. Belê seyda. Seyda, ez to ra çina persim, ma vaj, Quran Kerîm id Allahu Teala vûn ki, vûn ez û meleket mi ma Resul ir salat selam ûn, ey mumin, ey ehl îmûn, şima zî salat biyarîn. Û Peyxamber mi eleyhîsselatu wesselam iz ca ca hedîson xwu di vûno ku vûn mi ri selawat biyarîn. Mesela yew hedîs di vûno ku vûn ena dinya d kom mi ri zaf selawat ard se, dinyaya bîn id, rojê qîyamet id ay mi ra ben nizdî. Hîkmet en selawat çin o seyda? Qey hem Allah hem de eleyhîsselatu wesselam vûn ki mi ri selawat biyarîn. Hîkmetî çin o? Evet. Yanî Allah Quran de vano, nestaizu billah, "İnna Allahe ve melaiketehu yusallune alen nebi, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima." Vano şüphe çin o Allah û meleketê ê peyxamberî ri selawat anê, ey ehlê îmanê şima zî ê ri selawat biyarê, bi tam teslîmiyetê ê ri hurmet bikerê. Allah û meleketê Allahî peyxamber eleyhîsselatu wesselam selawat anê. Belê. Yanî ê peyxamberî medh kenê. Meqamê peyxamberî berz kenê. Ê vanê ma hêt peyxamberî, ma yardimcî ê, ma destek danê ê, ma hem ê hes kenê. Yanî manayê selawat de enî newînî estê, enî manayî estê. Evet. Heskerdiş est. Û wesfê ê, name ê, meqamê pîlkerdiş est. Paşt bi ci est. Paşt bi ci, û ma ê tenî nêverdenê. Yanî vano şima ey ehlê îmanê, şima zî ana bi. Şima ê ri selawat biyar, yanî ay peyxamber meker xwu vîr ra. Şima paşt bidiyê, şima dima ê şêr, şima ê hes biker, meqamê zêde bikerê. Belê. her ca, her kesî zêdetir behsê bikerî. Yanî behsê bikerî. Esil maneyê selawatî ena wa. Evet. Yanî wezîfeyê ma çi yo? Ma vernîyê her kesî zêdetir, ma daîm en zêde ma yê hes biker, Peyxamber eleyhîsselatu wesselam hes biker, ma daîm behsê biker, ma daîm ê medh biker, pîlêtîyê ma vac. Yanî qîmetê ma vac. Yanî ewladê ma, o birayê ma, ehlê ma, eqrebayê ma, cîronê ma, çiqa dostê ehbabê ma esta, ma hemîne en zêde ma behs kamê biker? Behs peyxamber biker. Lewra çiqa însanî ke dorê ma de estê, eger ê peyxamberî tam nas bikerê, bişinasnê, a gavê exlaqê peyxamberî, hedîsê peyxamberî ser îne de tesîr keno. Evet. Ê zî virazenê. Exlaqê îne hesen, exlaqê îne virazeno. Qey enê gere ma selawatê xo ma zêde bikerê, ma daîma ê medh bikerê, ma qîmetê ê zî bizanbê. Aslında başka manayê zî esto. Belê. Çi yo mesela selawat de, vano Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Ma vanê selawat ser Peyxamber eleyhîsselatu wesselam bo, ser alê ê bo, ser ehlê ê bo. Ma ser ehlê ê zî, ser ehlê beyt zî ma selawat anê. Belê. Yanî ma vanê ma qîmetê ehlê beytê ê zî ma zanê. Allah wa değer bido îne, wa qîmet bido îne. Allah îne muhafaza bikero. Wa mîyanê însanan de, mîyanê ummet de, a însanî ke seyîdê neslê peyxamber ra hamey, Allah îne hîmaye bikero û însanî dor îne de bicewê, bêrê yew ca, lewra ena ummete a însanî ke neslê peyxamber ra hamey, terbiyê peyxamberî giroto, bi îne daha lez virazêno. Daha zêde îslah beno. Temamê ehlê îmanî, ummetê Îslamî qey îne zî selawat anê, dua kenê. Yanî xoca ma vaj, tu dî behs kom zaf bibsek, ay hem yanî xeberdayîş, ay semeda ay ra heskerdiş zêdên. Hem Allah hem Peyxamber eleyhîsselatu wesselam vat mi ra selawat biyarên, behs mi bikên. Êr mesela vaj yew topluluğ, yew ca ke roj behs Resulullah eleyhîsselatu wesselam bibsek, ke uca feyz gên, ke bereket gên, yonişe ke xeta ke bib dahi ke xo duz kên. Û feqet ma vaj qalê nê ona deme ra deme, sadir rayk di ray qal bib ki hîra dur gon. Aynen. Heqîqeten ti weş va Seyda. Seyda, peki ez to ra ma vaj ena vajo, anka ilk nesil Peyxamberî eleyhîsselatu wesselam, sahabonî, Ereb, to vîsa bîn to qal ke, to va, yanî, mîn yew berbatê dîb, mîn yew zulum dîb, hem cehalet olarak tam ona cahil îb, en sew toplum ib. Feqet eleyhîsselatu wesselam pê ona qaydayî ome, pê ona yew dîn ome ke a înson bî şereflî însono. A înson semek tabî Peyxamber eleyhîsselatu wesselam bî diye, a înson bî şereflî însono. Êr ma z ummetê Peyxamber eleyhîsselatu wesselam ey, ma z bir ma ummetê hî. Peki qey ma z en nêbî şereflî? Ma vaj êr ti onên hal ummetê Îslam ra ma per perîşo bî. Îta yonişê ma çina ya acaba? Ey xetayê ma, yonişê ma meydan de wa. Yanî ferqê ma û eshabîyan çin a? Eshabî wexta îman ardêne, îmanê îne, yanî zerrê îne de, qelbê îne de tesîr kerdêne. Yanî tam teslîmîyetê ke, bi tam teslîmîyetê ke îne dimay peyxamber şîne, îne peyxamber terk nêkerdêne, nêterekneyne. Semed enî ê selehîyay, ê virezîyay, îne şeref gurot, mertebe gurot. Yanî emelê îne tenê bi vatiş nêbi. Belê. Bi vatiş nêbi. Tamamê heyatê îne de îne ispat kerdêne, bi rastî Peyxamber eleyhîsselatu wesselam tam hes kenê. Ew çî ke Peyxamber eleyhîsselatu wesselam ardo, belê, ew çîyo rast, en heqîqî ew, dimay şêrî. Heyatê xwu de en ispat kerdêne. Peyxamber eleyhîsselatu wesselam îne ra çi waştêne, ardêne ca, îne çi ra men'e kerdêne, aynen terekneyne. Mesela vanê, Wexta Peyxamber aleyhîsselatu wesselam ayetê eraqî, heremkerdişê eraqî ard, wehy hame, va ey muslumanan, Allah vato tîya ra tepê eraq mewerê. Heram o. Evet. Heram o. Van a roce kê kamê de kupî eraqî bi, hemina rişna, perçe perçe kerd, yanî laserê eraqî kuçan ra derbas kerd. Yewê zî îtiraz nêkerdene. Semedê enî, belê, vatişê Peyxamber aleyhîsselatu wesselam, nesîhetê Peyxamber aleyhîsselatu wesselam serê îne de tesîr kerdene. Ay ma heskerdişê ma, vatişê ma sadece fek de mendo. Yanî Peyxamber aleyhîsselatu wesselam çi ma rê tewsîye kerd, ma îne tereknaw. Peyxamber aleyhîsselatu wesselam ma çi ra dûrî daw, vato enî çî terk bikerê, ma ay tepişt. Heta mîsalêk esto, eger musaade esto, ez ay zî vacî. Seyda, wellahî wazên ez 5 deqe şiro are. Tamam. Qisayê are ma bik, bad ma end qonî ma dewam kin înşallah. Gelê temaşekerê ma yê ezîz, ma yew bînatew kilm dûn înşallah, bad bînatê kilm ma hî tê. Gelê temaşekerê ma yê bi qîmet, ma bad areyê kilm ma rêna qarşî şima de. Ayêk televîzyonê xo newe akerde, ez sebe hîn vaco, ma ha qal wîladet Peyxamber ma aleyhîsselatu wesselam kên. Yew misafir min bi qîmet ame tew, Adnan Xoce. Ma rêna ma qal, cewab ma mend, ma dewam bik xocem înşallah. Xoce, to vêr reklam to çik vatîn? Qusur ma, ma kod reklam dîya, wazin ta dewam bik. Min mîsalêke vatiş Peyxamber aleyhîsselatu wesselam ra min vatêne. Peyxamber aleyhîsselatu wesselam vano, mîsalê min û şima zey çi yo? Yanî mîsalê min û şima, şima ummeta min çi yo? Vano zey yew merdimê ke şewe tarî de, ma vace çole de, çol de verê agirêke vindertew. Belê. Agirêke esto, we zî verê agirî de, kenarê agirî de vindertew. Û eno heşereyê şewe, û ma vacê pirparik, ma vanê pirpirokî. Enî heşereyê newînê wexta agir vînenê vanê qey nûr o. Belê. Vanê qey nûr û roşnaya xo erzenê mîyanê agir. Ana wazenê. Van aw merdimê ke kenarê agirî de vindertew, van we zî ana bi çî ke îne qewerneno. Yanî îne tepîya dano, vano. Nêk mîyan adir de. Yanî we hewlê îne wazeno. Belê. Yanî başî îne wazeno. Feqet ay pirpirokî nêzanê. Nêzanê. Ê zî vara xo erzenê mîyan agir. Vano meseleyê min û şima zey ay merdim û ay pirpirokan o. Vano ez destê xo şirawena, kena derg şima rê. Ez destê şima ra gêna. Ez wazena şima mîyan agirê cehenem ra bixelesnê, het cennet birê. Feqet vano zehfê şima wazenê destê mi ra bifeletê. Xo mi ra kaş kenê. Xo mi ra dûrî danê. Halbukî vano wexta ê destê min terk bikerê, ê şênê uçurum, şinê konê mîyanê adir. Mîyanê adir, uca veyşenê, fam nêkenê. Ez se kena? Ez kemerê îne ra gêna, destê îne ra gêna, ez îne adir ra feletnena, xelesnena, daxilê cennetî kena. Belê. Yanî Peyxamber aleyhîsselatu wesselam destê xo kerdo derg. Destê rehmetî, destê şefqetî. We vano, vano banî rê destê mi ra bigîrê. Eno dest destê rehmetî yo, destê şefqetî yo, destê hîdayetî yo. Eger şima destê min bigîrê, şima tabiê min bibê, şima dima min bêrê, şima hem rehetîya dinya, asanîya dinya, hem zî asanîya axîrete şima vînenê. Û Seydam, en yew vatiş tek iz nêyo. Ma vaj, en se vat û sahabey gerçekten goşdarey kerd, hî dima şî û en se toplum vêca meydo. Ano, yanî bilfiil. Haber ma do yanî. Bilfiil. Yanî eger ma biko rêça Peyxamber aleyhîsselatu wesselam, ma dima ê şêrê, ma tabiê ê bibê, a gavî ma xelesênê, rindayî, rehetî ma vînenê. Lakin eger ma dima ê nêşêrê, vatişê nêyar ca, ma mutê emrê ê nêbê û ma sunetê nêyar ca, a gavî mumkun nîyo. Sa tenê bi vatiş, yanî bi xelesê, ma rehetî vênê, ma rizayê Peyxamberî bigîrê, rizayê Allahî bigîrê, ne mumkun o. Belê. Ne mumkun o. Yanî îspat kerdiş o. Allah Quran de vato. Vato çi? Estaizu billah. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Evet. Yanî ewsafê Peyxamber aleyhissalatu vesselam vano. Vano şüphe çin o, şima rê, mîyanê şima ra, yanî peyxamberê ke hame, mîyanê şima ra, yanî mîyanê şima însanan ra, ana peyxamber ke şima ê şinasneyne, nas kerdene. Dayê kam a, bayê kam o, neslê ça ra yeno, kê kamê ra, çi weno, ondan sonra sifetê, ehwalê her çî şima zaneyne. Yanî însanê ke xerîb nîyo. Evet. Însanê ke ana asman ra nêhamo, mîyanê şima ra. Evet. Wezî dayêke ra ha weledêw hamaw dinya, wezî bîyo veyşan, bîyo teyşan, bîyo nêweş. Yanî zey şima beşerêk o, însanêk o. Lakin eno peyxamber serê şima de, serê şima de zaf dîqet keno, zaf bi şefqet û rehmet muamele keno ve qey şima, yanî her çî xwu feda kerdo. Belê. Rehetê şima wazeno, hîdayetê şima wazeno, xelasîya dinya û axîretê şima wazeno. Peyxamberêke newîn. Qey muminan zaf bi şefqet û bi merhemet o. Allah wesfê dano. Yanî Peyxamber aleyhissalatu vesselam banî, yanî 23 serre ê mucadele de, 23 serre de ê rehetî nêdî. Yanî ma vacê hew nêkewt çimanê. Evet. Qey çi? Qey meqamêke nê, qey rehetîya dinya nê, qey zewq û sefa nê. Yanî semedo ke ez daha zaf însanan birisî însanan, ez îne dawetê dînê Allahî bikerî ve terkê enê cehaletî bikerî, terkê enê şirkî bikerî, enê kufrê xo bixelesnî, bêrê daxilê helqeyê Îslamiyetî wa bibê, hem birisê seadetê dinya, hem zî birisê seadetê axiretî. Qey enê Peyxamber aleyhissalatu vesselam endekî ana xo ecelneyne, zehmet antêne û derd û kereb werdêne. Qey enê, bedelê enê de gere ma se kerî, ma zî qîmetê bizanbê. Yanî ma vatişê ê biyarî ca, ma goşdarî bikerî, ma ay vatiş ke Peyxamber aleyhissalatu vesselam ma rê tewsîye kerdo, yanî kesîn ma îne qey heyatê xo en wezîfe muhîm olarak ma bivînê. Evet. Eger bi enê değerî ma banî rê Peyxamber aleyhissalatu vesselam, belê ew peyxamber senîn dewrê seadetî de tesîr sera ay însanan de viraşto, îne îslah kerdo se, zamanê ma de zî wego ma înşallah îslah bikero. Yanî en sek tu vaj en ma ra qedên. Peyxamber Allay, ma vaj kitab Allay, hedîs Peyxamber aleyhissalatu vesselam mîn ma de, ma çend hîra bidusey, en ma vera xelesên. Û çend ma xo tu ra dûr bikse, zirarê ma vînê. Belê Seyda. Seyda, ez qaylo ena tu ra perso, ma vaj Peyxamber ma aleyhissalatu vesselam tu va 23 serr mucadele kerd, 23 serr en dîn însono qal kerd. Muheqeq yew ecêb ma vaj nesîhetê bî, tewsîyê bî. Ona ti mar da bîra teşkên binê goreyê mar ti mar tewsîye nesîhetonî vac. Mesela Peyxamber ma ra çina wazen? Peyxamber aleyhissalatu vesselam ma ra çina wazeno? Allah Quran de vano, estaizu billah, vano, "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا." صدق الله العظيم. Vano şüphe çin yo, qey şima Resûlê Allahî de, Peyxamberê Allahî de, vano zaf nimûneyê heseney estê. Zaf nimûney estê. Zaf mîsalî estê. Hem ay însanê ke ma vacê rizay Allahî wazenê, mukafat axiretî wazenê, vano qey îne zî zaf nimûney estê. Belê. Ay însanê ke wazenê zaf Allahî zikir bikerê, qey îne zî vano zaf nimûney estê, zaf mîsalî estê. Peyxamber aleyhissalatu vesselam vernîyê wefatê xo, hema ku wefat nêkerdo, eshabîyan ra tewsîye keno. Vano zey her beşerî, her însanî roca mi zî go temam bo. E go terkê enê heyatî bikerî, ruhê xwu e go teslîmê Allahî bikerî. Belê. Lakin badê mi ra ez şima rê di çî mîras verdena. Mîrasê min di çî yo. Şima, qey şima, qey ummeta min. Vano enê ra yew kitabê Allahî Qur'anî Kerîm o, ay dîne vano sunneta min, rêça min. Yan zî rîwayetêke bîn ra vano ehlê beytê min. Zaten ehlê beytê Pêxember eleyhîsselatu wesselam zî dimay Pêxember eleyhîsselatu wesselam şî. Belê. Vano şima ra her kam tabiê enî wirdînan bo, vano ê nêkonê dalalet, ê şaş nêbenê. Îman îne pay ra o. Ê daîm huzur de. Benate îne de, ara îne de biratî dewam kena. Lakin vano her kam enî wirdî mîrasan terk bikero, biterekno, vano a gavî ê konê her dalalet, her xirabî, ê rehetî nêvênê. Asanîye dinya zî şina, asanîye axîretî zî şina. Yanî tîya ra Peyxamber eleyhîsselatu wesselam di çîyo muhîm tewsîye keno. Kitabê Allahî. Kitabê Allahî Quran, Peyxamber eleyhîsselatu wesselam senîn pê emel kerdo se, senîn wendo se, senîn bi hukmê Quranî emel kerdo se, gere ma zî ana bikerî. Allah Quran de vano, nestauzubillah, "Ve ma atakumur rasule fexuzuhu ve ma nehakum enhu fentehu." Vano ew Resul, ew peyxamber şima ra çi ardo se, şima tabiê bê. Ê bigirê, pê bigirê. Belê. Metereknê. Vano ew peyxamber şima çi ra dûrî kerdo se, şima zî ê bitereknê. Peyxamber eleyhîsselatu wesselam çi ardo? Peyxamber eleyhîsselatu wesselam selametîye îmanî arda. O çiqa emrê Allahî esto se, temamê emrê Allahî ma rê ardo. Belê. Wehyî bu ayetê Quran de mewcûd ê, Quranî ma rê ardo. Peyxamber eleyhîsselatu wesselam biratî arda. Peyxamber eleyhîsselatu wesselam edaletê dînê Allahî ardo. Peyxamber eleyhîsselatu wesselam huzur ardo. Peyxamber eleyhîsselatu wesselam bi ehwalê xwu, bi mucadeleyê xwu, yanî nîzamêke ardo. Nîzamêke ardo, ana nîzamêke, aw nîzamê de pêrodayîş çinî yo. Belê. Kîn û nefret çinî yo. Xêr û xêrat de însanî konê yariş. Belê. Yanî nîzamê Peyxamber eleyhîsselatu wesselam de eno esto. Ew nîzamê ke Peyxamber eleyhîsselatu wesselam ardo, ew nîzam de benate însanan de artık ferq yeno wedartişê. Heme benê yew parça. Zey didanê şanî, heme benê yew misî, naberêne de ferq artık nêmaneno. Aynı sefte zengîn û feqîr yenê têbar. Uca zengîn semedo ke zengîn o xwu pîl nêvîneno. Belê. Feqîr zî semedo ke feqîr o xwu zeîf nêvîneno. Cemê Allahî de, huzurê Allahî de heme meqam îne yew. Yanî nîzamê Peyxamber eleyhîsselatu wesselam de, tewsîyê Peyxamber eleyhîsselatu wesselam de muamele ê de eno esto. Belê. Peyxamber eleyhîsselatu wesselam çi tewsîye kerdo? Vato aman aman, dîqet bikerê. Zey dewrê verî, zey zemanê verê cu, a însanê ke semedê millîyetî, semedê qey eşîretî, semedê meqam û peran kewtê yewbînan, ondan sonra bîyê neyarê yewbînan, zey îne şima milê yewbînan tera mekerê. Mebê neyarê yewbînan. Vano, ey ehlê îmanê, şima heme biray yewbînan ê. Şima Adem ra hamey, Hewa ra şima hamey. Eslê şima yew. Şeytan û ehlê şeytanê wa şima nêxapênê, şima nêverdê yewbînan. Benateyê şima de, arayê şima de wa şer û qewxa nêvirazîyo. Belê. Paşta bidê yewbînan, daîm bêrê yew ca, îtîfaq bikerê, arayê şima de daîm wa wehdet virazîyo. Vano şima esla camî terk mekerê. Camî terk mekerê. Camî terk mekerê. Camî se kena? Camî şima ana yew ca. Biratîya şima daha qewî kena, daha kena sağlam. Vano her ca ke îlim esto, vano şima dima îlmê şêrê. Lewra vano şeytan daha zaf însano ke cahil ro, îlim ra xwu dûrî daw, şeytan îne daha zaf xapêneno. Vano fitneyê decalî ra xwu dûrî bidê. Fitnê axirê zemanî ra xwu muhafaza bikerê. Vano axir zeman de, zemano peyîn de, nizdê qîyamet de, vano fitne çi ya? Vano fitneyê cênîyan o. Belê. Yanî ehlê delaletî bi wasiteyê cênîyan go fitne mîyanê muslumanan de go zêde bikerê, muslumanî edeb û heya ra go dûrî bikoy, a gavî her new'ê xirabî bibo vila naberê muslumanan de, mîyanê muslumanan de. Semedê enê vano wa özellikle, vano wa cênî wa xwu bipişê, bi edeb û terbîye bê, xwu bixemelnê, zey adetê kafiran û armenîyan, yahudîyan wa cilê newînan, fantazî newînan wa nêkerê, wa edeb û heya ra xwu mehrûm nêkerê. Belê. Hancî vano fitne û pîl ay dîne çi yo? Vano heskerdişê malê dinya, topkerdişê malê dinya, eno zî vano fitneyêke pîl o. Eger vano şima cadeyê Allahî terk bikerê, mucadele û xizmetê qey dînê Allahî şima bikerê xwu vîra, şima vara bidê, vano şima bikoy dimay malê dinya, topkerdişê dinya, vano a gavî zaten şima xençera pîle şima daw xwu ra. Yanî îcabê îşxalkerdişê duşmanan memleketê şima nêkeno. Şima bi destê xwu şima zerar danê xwu. Vano serê fitnetîya her xirabî çi ya? Vano heskerdişê malê dinya û serwetê dinya. Yanî eyro zî ma hanêne tera bi rastî, ew fitne ke, ew musîbetî ke hamo serê ummetê Peyxamber eleyhîsselatu wesselam, aynen ew çî ke Peyxamber eleyhîsselatu wesselam îşaret kerdo, aynî ew çî yo. Belê. Yanî musulmaney nînî yew ca. Qey Allahî nînî yew ca. Nînî têbar. Qey Allahî yewbînan hes nêkenê. Destek û quwet nêdanî yewbînan. Feqet lakin ma hanêne tera derheqê dinyewî de her kes qey dinya, qey topkerdişê malê dinya temamê îmkanê xwu seferber kerdo. Yanî şew û roj xebetênê, şuxulênê, malê xwu zêde kerê, perê xwu zêde kerê, meqamê xwu zêde kerê. A gavî penîye çi ya? Ene fitnetî ya. Belê. Zaf însan esto eyro, name musulmane, feqet hayê li ewladê çin ya. Yanî gedeyê, qicê, keynayê, lacê kewtê cadeyê xirab, îna nimaj tereknaw, îna Quran tereknaw, dimay modayê dinya, Ewropa şinê, her newê xirabî kenê, feqet xeberê çin ya, tedbîr çin yo, ez nesîhetêke bikerê, ez manîayêke bibê, ez tedbîrêke bigirê, eno nêno xeyalê zî. Ey Allah însanê mesûl kerdo. Peyxamber eleyhîsselatu wesselam vano, "Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetih." Vano şima heme şiwane, şima heme şiwane, her kes, yanî raiyetê xwu ra, yanî ay însanê ke we ser îne de mesûl o, gere îne de dîqet bikero. Her ehwalê îne de, her halê îne de însan mesûl o. Bayê mesûl o, dayê mesûl a, O, ma vacî müdür mes'ul o, mealim mes'ul o, qeymaqam mes'ul o, însanê ke esnaf bo, we zî mes'ul o, îşçî, karker, we mes'ul o, reîsê dewlete mes'ul ê, muxtar mes'ul o, milletvekilî, yanî kam çi maqam de beno se wa bibo, serê her kesî de mes'ulîyetêk esto, wezîfeyêk esto. Goranê nesîhetê Peyxamber eleyhîsselatu wesselam ma fam kenê, tu mislimanê ke nêeşkeno vaco mi rê çi? Yanî eleqeyê mi nêkeno. Mi lazim nîyo. Mi lazim nîyo. Nêeşkeno vaco. Mes'ulîyet esto. Her çî ke yeno meydan peyda beno, eger însan bieşko, gere mudaxale bikero. Vano Peyxamber eleyhîsselatu wesselam, vano şima ra her kam yew xirabî ke, yew pîsîtî ke, yew emelêke nebaş dî, vano eger quwetê esto se, vano bi quwetê xwu wa mudaxale bikero, wa nêverdo. Yanî ew fîîlê xwu ra, ew pîsîtî, ew necasetî wa nêbivila. Bibo mane. Eger quwet esto se. Eger ma vacê bi destê xwu nêeşkeno se, wa bi ziwan, bi ziwanê xwu wa vaco. Nesîhet bikero, îqaz bikero. Wa îqaz bikero. Eno fîîl, ma vacê cîranê, eger şino qumare kay keno se wa vaco, ey mislimane, eno heram o, Allah qebul nêkeno. Ti eger ana bikerê, hem ti zerar danê aîleyê xwu, hem zî axiretê xwu kenê vînî. Wa îqaz bikero, wa vaco, nesîhet bikero, teblîx bikero. Ma vac eger eno zî îmkanê çin o se, vano a gavî bi qelbê xwu wa buxz bikero. Yanî ew fîîlê xirabê ke ça peyda beno, wa uca ra xwu dûrî bido. Yanî cay viraştişê ay fîîlî de, ay gunan de wa nêmano. Lewra Peyxamber eleyhîsselatu wesselam vano, vano cayê ke, mekanê ke eger uca çî xirab virazeno se, emelo xirab peyda beno se, musulmane eger uca bo, we zî ortaxê şerîkê ay xirabî yo. Sankî we zî kerdo. Welew ki we nêkero bîle, semedo ke we zî uca maneno bê xem, yanî bê îtiraz uca maneno, we zî beno şerîkê ay xirabî. Belê. Seydê ma tu ra ena vaco to, wisa bin to va eleyhîsselatu wesselam vono ki mi şima r kitab Allay û sunet xo verdo. Tu zî qal kitab Allay ke to va, yanî kitab Allay êr pêrê ummet ir, ma pêr gerek wayîrê vêc. Ma vaj êr ez zono kitab Allay Quran-ı Kerîm bono, ma vaj ti zon, feqet elim ma nêzon bon se, gerek ma se bikin durum id? Yanî gerek to verê ma elim xo nêşew comî yo ma Quran dersê nêd elim xo. Ano. Peyxamber eleyhîsselatu wesselam vano, qey her dayî bayî vano. Vano ewladê şima, aîlê şima, vano emanetê Allah ê. Allah bi emanet îne teslîmê şima kerdo, daw şima. Yanî lutfê Allahî. Çi keyna benê, çi laj benê. Emanetê Allahî. Emanet wextê destê însanî de bo, însanî rê çi lazim keno? Gere wayîrtî li ay emanetî bo. Belê. Gere muhafaza bikero. Yanî sağlam teslîmî wayîrê ê bikero. Allah sağlam da, da. Ma vacê aîlê ke, qicê ke wexta yenê dinya, Allah senîn dano dayê bayê? Masum dano, bêguna. Yanî bêguna, tertemiz. Bêguna Allah ewladê ke dano dayê bayê, vano min eno ewlad min teslîmî to kerd. Emanet olarak min da to. Ti zî ana teslîmê min bike. Wayîrtî li ê vecîye, bi edeb û terbîye ê talîm bike. Wexta bi pîl, Allah vano min çi li emrê kerdo se ê ra vace. Dînê Allah ê ra vace. Quran, talîmê Quranî ê ra vace, wa Quran bimuso, wa exlaq peyxamber bigîro, wa çîyo munker ra, çîyo xirab ra wa xwu dûrî bido. Wexta bi pîl, ma vacê, Allah teqdîrê kerd, ruh xwu teslîm kerd, ser îmanê wa ruh xwu teslîm bikero. Rojo mehşer de zî ti bieşkê vacê ya Rebî, vano ew emanetê to min saxlam, min teslîmê to kerd. Min wesfê xwu ard ca, we nêxerepîya, cadeyê xirab ra min ê muhafaza kerd. Eno wesfe lazim o. Yanî, keye de, Peyxamber aleyhisselatu vesselam vano, yew keye de Quran nêro wendişî, zikrê Allahî nêro kerdişî, uca nimaj nêro kerdişî, nesîhet nêro kerdişî, vano ew keye, ehlê ay keyî zege însanê ke qebristan de merdeyê. Yanî ruh cesedî ne çinî, vano ane. Belê. Ane. Yanî çi qîmet dano ma? Zikrê Allahî, îtaetê Allahî, îbadet, nesîhetkerdiş. Eger keyanê ma de, kuçanê ma de, mehelanê ma de, memleketê ma de çiqas zêde zikrê Allahî bêro kerdişî, belê, a gavî ma cemê Allahî qedr û qîmetê ma daha beno zêde. Înşallah Seyda. Înşallah. Şukur keno Seyda, Allah to razî. Eyvallah, to razî. Gelê temaşekarê ma yê ezîz û bi qîmet, bernameyê ma îta de qedên. Ma ena hefte qalê wîladet Peyxamber ma aleyhisselatu vesselam kerd. Semedek dawet ma qebul ke û meyta di Ednan Xoca r ez teşekur keno. Allahu Teala hîra razî bi înşallah. Şima semed goşdarê ma kerdîye, Allahu Teala şima ra razî bi. Înşallah heftena ma reyna ha îtay ma en program xo dewam kên, başqa neweyon qurî ma qal kên. Heto hefteyna seyr êr ez şima pêrino emanet Allay keno, rind bonê xo, xatir bi şima. Esselamu aleykum we rehmetullah.